Já, komið öll sæl og blessuð og velkomin í umræðu og fréttaþáttin okkar 21 af þessu miðvikudagskvöldi 17. október. Já, snæsafullu þáttur framöndan, Ragna Árnadóttir, aðstoðarforstjóri Landsvirkjunar verði hjá Þórði Snæ Júlíussyni hér innan skamms að ræða þriðja orkupakka ESB og áhrif hans á Ísland eða áhrifaleysi. Margir efast að þetta hafi einhver áhrif, aðrir tala landráð jafnvel í þessum efnum. Já, þetta verður viðtal Þórðar Snæs á mannamáli. Aha. Síðan það Baldur Þórhallsson, hann stjórnmálafræðingur, hann að gefa út í bók merkilega rannsókn sem búin að vera í gangi í 10 ár og þar hann að tala stöðu Íslands í alþjóða heiminum út frá kenningunni skjól. Athyglisvert. Og svo ætlaði Snædís Snorradóttir, innslagagerðarmaður okkar, að sækja heim Ragnar Axelsson, Raxa, sem búin að opna sýningu á íslenskum jöklum Já. Og þetta einn okkar dáðasti listamaður. Það alltaf frétt þegar að hann setur myndirnar sínar upp á veggi. Þetta í Ásmundasalninu, Ásmundasal. Síðan það fréttir vikunar eða dagsins. Það verið að fjalla eins og launamál hérna á forsíðu fréttablaðsins. Já. Og laun getur hækkað 150% sko ef allt talið. Fækkun vinnudaga. Já. Launa hækkanir í sjálfu sér. Björn Snæbjörnsson hjá Eflingu dregur dóm reyndar í Eva, segir það sé ekki alveg svona svart á hvítu, en ef allt í lagt, þá verður þetta ansi þaninn vetur. Já, já. Ef allir ætla að fá sitt fram. Já, þetta fast skotið þarna, stytting vinnuvikunar og þetta sérst fréttablaðið að reikna þetta út. Þetta yrði náttúrulega mikil byrði fyrir fyrirtækin og samtök atvinnulífsins hafa náttúrulega bara slegið þetta út undir eins. Já, já, eigum við efni á þessu. Já, já, akkurat. En á móti kemur, Linda, að sko nýjir verkalýðsleiðtogar sem hafa komið inn með látum á sviðið. Þeir þurfa svolítið að efna stóru orðin sín tala að þessi orðin ósigrandi í samflóti með öðrum. Já, það búið að við hafa uppi mjög stór orð. Þurfa þeir að gjaldfella orð sín? Fyrir fram, ég veit það ekki, en það þarf að fylgja þessum stóru orðum eftir. Við sjáum hvernig það verður. En svo það NATO-æfingi. Já, umdeild NATO-æfingi eins og fyrir daginn hér við Íslandsstrendur. Og hvað íslenskara? Heldur hún að það þurfa að slá hana af í byrjun sækir veðurs? Og svo vonum við erum gerðbeldið að þetta fresta æfingunni. Íslenski garinn hafði NATO undir. Já, en æfingin sérst samt hafin núna og þarna í Sandvík, já, nærri höfnum. Já. Og þetta 400 manna landgöngulið bandarískra hermanna. Heldur það verið eitthvað ástand? Nei. Nei, þetta er myndrænt og hérna og við erum í NATO, það bara þannig. Já, íbúðaverð er að hækka almennt séð. Já, sko greining Íslands banka segir að það mun hækka rúmlega 8% að meðaltali á þessu ári, 5,5 á næsta ári. Já, getur þetta hækka endalaust? Og yfir 4% árið þar á eftir. Já, já. En nei, sko, nei, sannlega ekki. En dýru eignirnar eru byrjaðar að lækka í verði, menn virðast hafa farið svolítið fram úr sér í smíði lúxusíbúða á Íslandi. Já. Og mokkin slærði upp að íbúðaverð gæti lækkað á vissum stöðum. Nú sé komið að leiðréttingu á verði á þessum svokölluðu lúxusíbúðum því það virðist hafa komið í ljós að það ekki til nóg margir ríkir Íslendingar til þess að flytja inn í alla þessa íbúðir. Kaupendamarkaðurinn er ekki fyrir hendi. Hann er metnaður. En ég verð nú að hrósa Halldóri listamanni enn eitt ganginn með myndina sína. Halldór Baldursson, skopteiknari í fréttablaðinu. Þetta svolítið tíðarandinn. Sko, úrgangurinn þessi, plast, pappír og kallar. Íslenski kallar. Já, þeir fara í endurvinnslutunnu þarna hvíta. Já. Hún troðfull. Og grein dagsins, hún eftir Sighvat Björgvinsson. Já, hvað er hann að meina? Já, hann sko, hann var nú gestur hjá mér í ritstjórnum í gær. Já, já. Og hann skrifar að ég held alveg dásamlega grein í mokkan okkar til Guðna Ágústssonar. Til vinar síns Guðna Ágústssonar. Og er að hvetja framsóknarmenn sem fara til útlanda, þora að fara til útlanda að prófa útlenska matinn. Þetta náttúrulega tómt háð í þessi grein og hann að tala sérst framsóknarmenn sem fara til Kanaríeyja og hittast þar reglulega og Guðni með. Og að hvetja til að prófa þetta? Já. Spænsku skinkuna? Já, já. Hanna, spænska eggið? Já. Þetta sé í lagi. Já, þetta sé allt í lagi, já. Að mér skoðu þetta prófa einu sinni. Já, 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 hann skýtur þarna hæðinjöskotum á Guðna. Guðni hlýtur að svara. Fyrir undir kollegar sinna þengi. Já, já, alveg ábyggilega. Nú geta þeir fara að skrifast á. En gott að við skoðum að slá í klárin og fara inn í þáttinn. Já. Og það engin önnur en Ragna Árnadóttir, aðstoðar forstjóri Landsvirkjunar sem eru að setjast hjá hverjum. Þórði Snæ Júlíussyni, gjörðu svo vel.
Hún er sest einnig hjá með Ragna Árnadóttir, aðstoðarforstjóri Landsvirkjunar. Vertu velkominn. Takk fyrir. Mér langar að byrja á að ræða þessum þennan þriðju orkupakka sem orðin að einhverri heitri pólitíski kartöflu allt í einu. Þessi innleiðing á honum mun eðlilega hafa áhrif á starfsumhverfi íslenskra orkufyrirtækja eða ekki. Þú skrifa grein um þetta í Úlljót, tímarit lögfræðinga, fyrir ekkit svo löngu sem hefur svona gert í ákveðnu skotspón þeirra sem hafa verið að berjast gegn þessari innleiðingu. Geturðu kannski aðeins útskýrt fyrir mér hver voru meginatriðin í þeirri grein? Já, ég sem sagt bara byrjaði á því að í raun og veru var tilefni það að ég fekk fjölmargar spurningar og heyrði ýmislegt þennan þriðja orkupakka. Og ég gat ekki svarað því og vissi bara ekkert hvað þetta var í rauninni. Ég einhvern veginn gerði ráð fyrir því að þetta væri, hefði ekki miklar breytingar í för með sér en svo fór ég að heyra ýmislegt og þannig að ástæðan bara fyrir því að ég fór að kynna mér þetta var svo að ég hugsaði, getur verið? Að Evrópusambandið sé bara algjörlega að fara bara yfirum í þessum orkumálum og hvernig áhrif hefur það okkur. Þannig ég fór að kynna mér þetta og mín nálgun svo að ég bara skoðaði efni þessara tilskipana og gerða og bara hvert raunverulegt efni, í hvaða samhengi þetta efni búið til og hvernig virka það hér á Íslandi. Og í raunverulegt það þannig að þessar löggjöf Evrópusambandsins og stefna í orkumálum byggist á því að Evrópusambandið að tryggja orkuöryggi, það vill ekki vera háð utanakomandi ríkjum ofum orku. Það eru loftslagsbreytingar, þannig að það vera auka hlutdeild endurnýjanlegra orkugjafa og svo framvegis. Þannig að þetta sett í samhengi þess að þar eru samtengdir orkumarkaðir. Kaup og sala orku fyrir fram á uppboðsmörkuðum. Að miklu leiti og hérna það í raun og veru krefst stýringar vegna þess að ert með orkumarkað það sem fyrir inn það þarf að fara út og það þarf að stýra því. Hvernig passa þetta inn á Íslandi? Við erum í einangruðu orkukerfi og við erum samt sem áður sem hluti af EES að innleiða orkutilskipanir. Í raun og veru þá er það þannig að þegar Evrópusambandi byrjar að hugsa um þessi orkumál þá eru rekstur orkufyrirtækjan, þetta eru ríkisfyrirtæki yfirleitt og það allt á einni hendi. Það vinnsla, það flutningur, það dreifing og það sala til neytenda. Að miklu leiti bara miðstýrt og á einni hendi oft. Það sem Evrópusambandi gerir í þessari orkulöggjöf sinni eru raun að vera aðskilja. Aðskilja flutning, vinnslu frá flutningi, á Íslandi sem sagt landsvirkjun og landsnet og síðan dreifingu og sölu. Þannig að það er ákveðið sem að... Það er ástæðan fyrir því að það var farið þá breytingu hérna fyrir ekkit svo löngu að til dæmis að búa til sérstætt svona sölu fyrirtæki hjá Orkuveitu Reykjavík. Já, já. Orku náttúr, Orku Reykjavík og svo Orkuveitan sem er annar framleiðandi og hinn er söluaðalið. Já, og hérna í raun og veru það þannig að það er sérstætt vinnslan og salan fyrir fram á samkeppnisgrundvelli. En síðan sérleyfi starfsemi sem að gildir flutning og dreifingu. Og bara á mannamáli, í raun og veru. Þetta bara til þess að auka þá samkeppni vinnslu og sölu þannig að það geti gagnast neytendum. En í raun og veru líka máli það að tryggja fjárfestingu og uppbyggingu orkugjafa þá innan Evrópusambandsins. Hér á Íslandi var þetta lögleitt í gegnum raforkulögin og í raun og veru var þá megin stefið að auka samkeppni til þess að gagnast neytendum. En það út af við erum ekki hluti af þessum evrópska orkumarkaði. Það ekki strengir sem liggja hingað, við erum eins og sagðir á hann loka kerfi. Já. Þannig að það alveg rétt að álita sem svo að þessi stóru áhrif, þetta svona yfir þjóðlega boðvald, Acer, sem er þessi eftirlitsstofnun, og það mun ekki hafa áhrif hér á Íslandi nema við munum tengjast honum með stæðstyrksefnum. Já, þá er það þannig að bara við förum bara í þennan þriðja orkupakka, þá felur hann í sér frekari aðskilnað á milli flutnings og vinnslu. Það að segja að ef að við færum heimfærið á íslenskt umhverfi að þá má Landsvirkjun ekki lengur eiga hlut í Landsneti. Hins vegar til þess að flækja málið, að því það svo einfalt nú þegar, að þá var gerð undan þáa
frá þessu þannig að við þurfum í raun og var ekki að hugsa þetta. Sérst að þegar að þetta samþykkt inn í samninginn með þessum fyrirvara að þá gerður auka fyrirvara það að að við sérst að þurfum ekki að gera þetta. En ok, þannig að það sem að við þurfum að horfa á í þessu sambandi það er aukið raforku eftirlit. Það er aukið raforku eftirlit á vettvangi Evrópusambandsins og það er alltaf þannig þegar Evrópusambandið eykur eftirlit þá eru alltaf auknar sektarheimildir og auknar valdheimildir og svoleiðis. Og það er einhvern veginn, það er grunnstefið og það er auðvitað ákveðin galli að það er alltaf svoleiðis. Hins vegar þá er það þannig að í þriðja orkupakkanum sett á fót þessi samstarfsstofnun eftirlitsaðila orkumarkaði í Evrópu. EYSIR. Það sem að gerist í við það að þetta tekið inn í EES-samningin það að þetta falið, þetta vald sem að EYSIR á að vera með falið ESA, sem sagt eftirlitsstofnun EFTA. Mm-hmm. Þannig að það í raun og veru ekki það að tala að EYSIR hafi bein áhrif inn á orkumarkaðin hér eða inn á. Nei, en það sem ég var kannski að spura ef að sæstrengur eru lagður hingað, myndi það þá breytast? Já, það myndi breytast. Þá myndi EYSIR hafa þetta yfir. Tölum aðeins kannski þessa hugmynd sæstreng. Þetta var dálítið mikið í umræðinu hérna fyrir nokkrum árum, þegar okkur vantaði kannski einhverja svona efnaðaslega skyndilausn á okkar stöðu, þá var hérna komið hérna aðilar sem sögust hafa okkur á því að fjármagna þetta, Landsvirkjun á með tölvera skoðun á þessu og Hörður Arnarsson, forstjóri Landsvirkjunar, sagði það ofmælega, við erum ekki fara að taka ákvörunum, hvort að þetta sé góða slæmi, við erum bara að kynna okkur málið og það fór fram vinna á vegum fyrirtækisins sem það að skoða þetta. Hvar stendur þetta núna? Er einhverja líkur á því að við séum að fara að sjá sæstreng til Íslands í nánustu framtíð? Ég veit að ég myndi segja að svo væri nú ekki en hins vegar held ég að þetta var alltaf þetta var skoðað sem möguleiki. Þetta væri tæknilega framkvæmanlegt og þetta gæti borið sig sem sagt efnahagslega ef var rétt vera á spilum haldið. Það voru niðurstöðurnar og þess vegna töldum við í Landsvirkjun að þetta væri möguleiki sem að ætti að skoða. Síðan hefur það gerst og það ber að taka það fram að sæstrengu verður ekki lagður án vilja stjórnvalda og ég held því fram að sæstrengu verður ekki lagður án vilja alþingis vegna þess að það þarf vitaskuld laga umgjörðu slíkt, veist, hvernig á að rekan, hver á að eigan, hvernig á að haga þessu öllu saman. Þannig að þetta er núna hjá stjórnvöldum, það er að segja að stjórnvöld hafa látið gera ákveðna athuganir á þessu. En málið er stopp í bíli, held ég ætla ekki að tala fyrir hönd stjórnvalda, en allavega hvað ef svo manni sýnist, þá ekki mikið að gerast í sæstrengnum. Og í raun og veru þá finnst mér þetta mál vera og við bætist að það mikil eftirspurn. Ef það verið lítil eftirspurn eftir orku þá værum við sennilega meira að skoða sæstrengin. Vegna þess að það alltaf gott að eiga möguleika. Allir sem í viðskiptum vilja þetta eiga möguleika. En tölum aðeins þessa eftirspurn. Við erum hérna í þessu lokaða raforkukerfi sem við erum með hérna. Mm-hmm. Og var mikið talað að það var svona frasar að fengja fljú og undarföndum árum að fjölga eggjónum í körfunni, við erum ekki bara að selja þessum risastóru álverum stóran hluta af orkunni og við erum farið þá leið að selja tölvert orku til þessara kísimálmverksmiða. Það hefur gengið upp á ofan, skulum orða þannig, ég meina United Silicon, ég held að það sé engi vafi að það verkefni hefur ekki gengið eins og flesti voru að reikna með, að vera vandkvæði hjá PCC fyrir norðan. Hvernig er það fyrir Landsvirkjun sem er að selja þessum fyrirtækjum orku, hvernig horfir þetta við þeim núna, við ykkur núna þegar þessi vandkvæði svona hafa látið á sig kræla? Já, við auðvitað bara gerum það eins og alltaf. Við viljum gjarnan finna lausnir með okkar viðskiptavinum og við viljum að viðskiptavinum okkar gangi vel. Það er líka svo að alveg eins og viðskiptavinir okkar tryggja sína hagsmuni, þá tryggjum við okkar hagsmuni. Og við horfum á til dæmis PCC fyrir norðan, ég meina það er framleiðsla í gangi og hérna við vonum auðvitað bara að það muni ganga vel. En í öllu falli þá er það bara þannig þessi misserin að eftirspurnin er svo mikil, við erum að selja og við erum að selja mikið af orku þannig að í raun og veru þá bara
býðum við átekta og sjáum hvað gerist, en á meðan mikil eftirspurn að því þú spurður hana. Ég meina, í sögulegu samhengi voru gerði stóri samningar og byggða virkjanir. Nú þetta öðruvísi og öðruvísi eftirspurn, öðruvísi samsetning, þannig að það eru fjölmargir aðilar að banka upp á og hérna, það bara frábært. En við erum að sjá þetta aðeins öðruvísi. Byggist á fjölnýtingu, byggist á smærri aðilum, þannig að við erum í raunin að farin inn í annað umhverfi að auk þess að hafa þessa stóru tryggu viðskiptavinni. Þá erum við líka farin að sjá annars konar iðnað sækja til Íslands. En hvernig er það til dæmis þegar verkefni sem það búið að gera raforkusölu samning eins og United Silicon, þegar það lendir í svona vandræðum eins og það búið að gera og fyrirtæki fer bara rónulega á höfuð og nýja kennitölu, helst samt raforkusamningurinn sem Landsvirkjun er búin að gera við það? Já, sko, með belt og axlabönd í því dæmi? Já, í raun og veru, þá bara göngum við þannig hnútana, við tryggjum, á þess að ég geti farið nákvæmlega ofan í smáatri með það, þá bara höfum við tryggt okkar hagsmunni í þessu máli, en eins og ég segi, það sem í raun og veru, já, ekki bara segja bjarga málunum, er það að það mikil eftirspurn í augnablikinu, þannig að við erum að selja orkuna, þannig að við bara sjáum til hvernig þessi mál verða leyst, því þetta er ekki, þetta verður bara að leysast á þeim vettvangi sem málið er núna, það er sveitastjórn og fyrirtækið sem er í samtali og við bara býðum á þetta, já. Geturðu farað þess kannski dýpra yfir með hvers konar eftirspurn þetta er? Hvaða aðilar eru þetta sem eru að koma hingað og sækist eftir að kaupa orku? Já, það er til dæmis bara, það eru gagnaver, þetta eru smærri aðilar, þetta er inn í heildsölu, þannig að það er í raun og veru svona aukin sala, aukin líka bara okkar viðskiptavinnir, þeir vilja fá aukna orku, þannig að það er bara í raun og veru svona eftirspurn á já, ég veit ekki, alla kanta skulum við segja, og auðvitað er það þannig að í þessu að eftirspurnin hún getur auðvitað minnka líka og þetta getur brutið beggja vona en eins og spárnar eru þá erum við bara í ansi góðum málum og í raun og veru getum ekki sinnt öllum beiðnum eins og er sko. Og eru þessar viðbótarbeiðnir þá svona aðeinslega eins og gegna veru? Já, bara, já, til þess að fara nú ekki alveg mjög nákvæmlega í það, en það er frá ýmsum aðilum. Já, svona smærri aðilum sem geta... Já, bara líka, jafnvel okkar viðskiptavinnum. Já, sem vilja þá bara kaupa með. Já. Hvernig, svona kannski lítur framtíðin úti, við erum hérna með rammaáætlun sem heimilar eða er með ákveðna virkjana kosti í nýtingaflokkum, nýtingaflokki. Og þið hefur verið að prófa okkur áfram með svona nýja tegundir, orkuöflunar, eins og til dæmis vindmyllugarða og slíkt. Hvar liggja svona kannski sóknartækifærin fyrir Landsvirkjun? Hvar getið þið sótt meiri orku og er kannski ekki bara hægt að horfa á nýjar virkjanir eða nýjar er hægt að horfa eitthvað einn betri leiðir í því að styrkja innviðina til þess að fá betri nýtingu? Það er vissulega hægt og það er það sem við höfum verið að vinna til dæmis með stækkun Búrfellsvirkjunar og þá höfum við verið að einbeita okkur að því að hérna, nýta betur það sem að fyrir er. Hitt er annað mál að rammaáætlun er í, já ég veit ekki alveg í hvaða stöðu rammaáætlun er. Rammaáætlun er til þess, sem sagt, lögin rammaáætlun heita lög verndar og orku nýtingar áætlun og rammaáætlun gengur út á það að finna út á því hvaða landsvæði á að vernda gagnvart orku nýtingu. Og í þessari vinnu er horft á, sem sagt, og verkefnisstjórn hefur verið skipuð og nú hafa faghópa verið skipaðir og þeir eiga meta, sem sagt, hérna, náttúru og menningarlega þætti, náttúru minjar og hérna sem sagt nýtingu aðra en orkuvinnslu á landsvæðum, til dæmis ferðamennsku, landbúnað og fleira og síðan félagsleg áhrif. Og það er algjörlega hrópandi í þessu að það er ekkert verið, það var engin plön að því er virðist er, það getur verið að þau hafi bara ekki komið fram, að meta efnahagslega þætti. Því að til hvers er orkunýting ef ekki í efnahagslegum tilgangi. Þannig að þetta vantar algjörlega inn í myndina. Að vísu er núna, stjórnvöld eru með orkustefnu vinnu í gangi, það er að segja að það verður skipaður starfshópu til þess að móta orkustefnu fyrir Ísland. Tók eftir því bara daginn að það komið inn á samráðsgátt stjórnarráðsins, það sem að þurfa að kalla eftir sjónarmiðum og athugasemdum, hvað mögulega verið orkustefnu. En þetta í raun og veru höfum við spurt að, sko, það er orka er nýtt í ákveðnum tilgangi, í efnahagslegum tilgangi. Ef henni efnahagslegu þætti eru ekki metnir, hvernig eigum við þá vita, hvernig á samfélagi að vita hvað á að nýta af orkukostum og hvað á að vernda. Þannig að það eru fjölmörg tækifæri ef við sem Íslendingar segjum við
í bara ljósi líka loftslagsbreytinga, við höfum fjölmörg tækifæri að bjóða iðnað að koma hingað til landsins og nýta græna orku. Og við ætlum að gera það á hagkvæmum hátt. Við þurfum auðvitað að það þarf að fara fram mat, þetta þess virði af því að þetta var allt áhrif á náttúruna. En með það vantar sýnina og þegar við sem Landsvirkjun, sko við getum sagt að við erum hérna, með einhver orkukost og það alveg hægt að virkja þá. En sko þetta í lausu lofti í augnablikinu, þannig að þetta verður að vera á hreinu. Og þú myndist á loftasmál, tölum við þessum það, ég meina það oft látið með Ísland eins og við eigum að geta verið einhvers konar leiðtúa ríki í það að sýna hvernig þetta fara í alls konar breytingar sem loftslagsváin krefst af okkur mannkinu meðal annars orkuskipti. Við eigum hérna þetta gríðarlega magn af hreinni orku, grænni orku og eru náttúrulega dálítið lítið samfélag og þannig að það ætti að vera innlega breytingar tiltölulega hratt. Eitt sem hefur verið nefnt sem augljóst eru orkuskipti í samgöngum, það er að segja bílaflota, er að segja skipaflotan og víðar. Af hverju eru ekki búin að gera það? Það mjög góð spurning. Ég held að nú þetta allavega byrjað og ég held kannski bara voru við ekki bara aðeins sofandi yfir þessu og af því að við erum í það góðum málum hvað margt varðar, við erum að nota endurnýjanlega orku að svo miklu leiti að við höfum kannski hérna ekki verið alveg vakandi fyrir þessu en nú er þróunin byrjuð. En það sem okkar áskorun er, af því að sagði, hvað eru margir bílar, er eitthvað mála að skipta öllum bílunum? Ég ætla persónlega þegar skoðunar þá nú ekkert að fara að pína fólk til þess að hérna, ég meina að það er ekki hægt að pína fólk til þess að skipta bíla, en auðvitað er hægt að búa til hvata til þess. En það sem að við erum með á Íslandi, nú ég sjálfur rafbíl og get ekki hlaðan heima hjá mér, þannig að ég svona aðeins að reyna að finna út úr því hvernig ég á að gera þetta. En þetta svo óskaplega stórt land, þetta svo mikla víðáttur, þannig að það ekki eins og við séum hérna þessi mannfjöldi á pínulitlum blett og þessi ekkert mála setið upp. Það mála setið upp, en kannski ekki það mikið mála að við eigum að vera að draga það mikið lengur. Það þarf að bæta þetta. Þetta hluti af þessu svona, innviða vandamáli sem raforku markaðurinn er að díla við, er að takast á við. Ég meina, þetta ekki bara skortur á hleðslustöðum fyrir rafbíla hér á þar landinu þannig að það líka þannig að orkuflutningskerfið er að skilja eftir ákveðin svæði á landinu þannig að það sé ekki hægt að til stund ákveðna starfsemi þar og þetta á bara við, ég menna hluta af bara í kringum Akureyri og stór sveitafjölög á landinu Algjörlega. Þannig að hérna er ekki stórar áskoranir þarna sem við þurfum að takast á við í uppbyggingu þessara innviða á orkumarkaði. Ég meina gott og nefni þetta því að betri nýting á því sem við eigum felst að sjálfsögðu því að styrkja flutningskerfið og gera það þannig úr garði að það sé hægt að nýta orkuna með sem hagkvæmustum hætti. En það bara svo skrítið. Við eigum einhvern veginn svo erfitt með þetta, ég veit ekki, Íslendingar virðist vera að hugsa mjög langt fram í tíma. Við erum auðvitað þannig, við erum háð náttúruöflunum, við erum alltaf að kljást við hríðina eða svo kemur dúnalogn og þú veist, við erum bara, erum mögulega þannig þenkjandi en það að byggja innviði, þetta alveg rosalega erfitt fyrir okkur og það má spyrja af hverju. Erum við hrædd við bara þessar áskorunir, þetta rifrildi sem felst í þessu? Ég meina stundu þarf bara að taka ákvarðanir og gera það sem að hagkvæmast og hendugast í bara á þeim tíma sem að svo ákvörðin er tekin. Þetta erfitt fyrir okkur, við verðum bara að fara að taka okkur á. Þú hefur nú fengið smjörþiðin af pólitík hérna fyrir nokkrum árum. Já. Hvað telurðu að sé ástæðan fyrir því að það sé svona erfitt að innlega langtímahugsun sem meðal annars felst í því að fjárfesta meira í innviðuppbyggingu, hvort sem að þessi samgönguinnviðir eða raforkuflutningakerfi eða hvað sem er? Ég held bara að við lifum í þjóðfélagi þar sem að eru hérna margar skoðanir uppi, fólk hefur fjölmörg tækifært að koma á framfæri sínu skoðunum. Stjórnmálamenn eru virðast vera valtir í sessi, það eru hérna kosningar hérna í raun og veru of oft og hérna þannig að það getur vel verið að það verði svo, það sé erfiðara fyrir þá að stíga fram, hver fær sviðsljósið hvaða málefni, hver það sem að fær einhvern veginn og það svo miklu einfaldar að tala einhverja einfaldara hluti sem að við öll skiljum heldur en að fara að útskýra einhver í löngu máli eins og ég var reyna með þriðja orkupakkan verið reyna að útskýra löngu máli eitthvað mjög flókið þetta bara mikil áskorun þannig að þú veist, ef maður óanægður í vinnunni það miklu einfaldar að tala af matur sér vondur heldur en að verkefni sér leiðileg
Ragnar Árnadóttir, takk kærlega fyrir komuna í 21. Við komum aftur hérna að vörmuspori eftir auglýsingar. Fly me to the moon, let me play among the stars. In other words, please be true. In other words, I love you. 2030 eldklárt. Ferskur, hollur og góður matur á mettíma. Tilbúin í pottinn, pönnuna eða ofninn og þú blómstrar. 2030. Einfalt að elda, sniðugt í matinn. Gefðu gjöf frá frægustu hönnuðum heims. Epal. Við krefjumst rannsóknar á afdrifum heimilanna og uppreist æru. Hagsmunasamtök heimilanna. Mikið úrval af harðparketti, viðarparketti, flísum og innihurðum. Gæði, þjónusta og gott verð. Birgisson, Ármúla. Öryggi og vellíðan. Kíkið í sýningarsal okkar í Ármúla 31. Innréttingar og tæki. Já, komiði sæl aftur. Við ætlum að huga að Íslandi í hinum stóra heimi. Hvernig geta lítil ríki eins og Ísland bjargað sínum hagsmunum sem best? Við erum lítið peð innan hina stóru í heiminum og eftir að Bandaríkin lokuðu herstöðinni og neituðu Íslendingum aðstoði í hruninu hafa íslenskir ráðamenn víða leitað skjóls. Nú, Baldur Þórhallsson, prófessor í stjórnmálafræði við Háskóla Íslands, hann hefur stýrt rannsókn sem komin út í þessari bók hérna. Þetta er rannsókn sem var unnin undir forystu Baldurs sem sé og rannsóknarteymis við rannsóknarsetur smáríki við Háskólan. Og bókin nefnist Small States and Shelter Theory, Iceland's External Affairs, sem að útleggja sem smáríki og kenningin skjól utanríkis stefna Íslands og frá 1940 til dagsins í dag. Og þetta ein yfirgripsmesta rannsókn sem gerð hefur verið á pólitískum, efnahagslegum og félagslegum samskiptum Íslands við nágrannaríki sín og alþjóðastofnanir. Og Baldur er sem fyrir segir, hér er velkominn. Takk fyrir. Þarna er staða Íslands í alþjóðlegum heimi ríkja greind út frá kenningunni skjól en við förum kannski fyrst inn í sérstöðu litlu ríkjana. Hver er okkar sérstaða? Já. Sem eru lítil. Já, þau eru margt, lítil ríki eru margt að eru frábrugðin þeim stórum og menn gera bæði þau mistök í fræðiheiminum og í heimi stjórnmálana að líta bara stóru og lítið ríki sem eins einingar. Það er ekki alveg þannig og okkar mati sem skoðum smáríkin. Til dæmis vegna lítils heimamarkaðar þá verða þau miklu meira fyrir alþjóðlegum efnahagssveiflum. Mm. Þau eru fyrstir sem verða fyrir alþjóðlegum efnahagskreppum og oft fyrstir sem rísa út. Við þekkjum þetta mjög vel hér heima. Háð inn og útflutningi meira en stóri markaðir. Lítið ríki er erfitt með að verja sig ef að það er alþjóðleg ógn. Mm-hmm. Hvort sem hún í dagstagaleg ógn eða bara stór hernaðarleg ógn. Svo líka lítil stjórnsýsla sem þýðir lítil utanríkisþjónusta, þannig þau þurfa að beita öðrum vinnubrögðum til þess að geta sinnt öllum þeim verkefnum sem ríki þarf að sinna heima fyrir og erlendis. Við erum svo meðvirki einstaklingurinn í fjölskyldinni, þessi meðvirkasti fyrir áhrifum undir eins. Já, og mjög mikið var að átta sig á því og sætta sig við það og grípa til ráðstafana til þess að draga úr þessum veikleiku sem fylgja þessu. Þetta eru veikleikarnir, en mér langar að spyrja þig hvaða kostir eru við það? Það geta alveg verið kostir. Það vera svona. Já, við erum út af smæðinni. Það er ákveðin sveigjanleiki og það er að bregðast fyrir við. Menn
menn þekkjast betur, stjórnsýslan er minni, það er oft styttri boðleiðir yfir til fyrirtækja á markanum, þannig að oft á tíðum sem ég sagði þó að lítil ríki verða oft fyrst fyrir alþjóðunum efnaðarsveiflum, þá vinna þau þessu oft mjög hratt úr þeim, akkur. Út af þessum sveigjanleika sem til stað, þau geta brugðist við á staðnum og þá gengur það í gegnum allt ríkið og allir bregðast við. Mm-hmm. Við þekkjum þetta líka hér heima. Já, algjörlega og sko, en svo það þessi kenning og sko, þú segir að við erum alveg hérna ideal hérna fyrirbæri til þess að máta inn í kenninguna skjól. Já. Út af hvað gengur svo kenning? Já, hún gengur út á það að lítil ríki út af þessum veikleikum sem við vorum að fara yfir, þau þurfa að aðstoð við að tryggja að þau verði ekki fyrir ytri áfalli. Ef eins og þau verða fyrir ytri áfalli, þá þurfa aðstoð til að bregðast við leið og áfallið dynur yfir. Mm-hmm. Og í þriðja lagi, þá þurfa þau aðstoð til að byggja upp eftir áfallið. Mm-hmm. Og það ef það einfallega þannig bara í hinum kapitalíska hagkerfi, þá koma sveiflur, ef við tökum bara efnahagssveiflurnar. Mm-hmm. Svo getur þetta líka til þess að vera í ytri áfall getur við formi netárása eða bara einfallega hernaðarárása. Mm-hmm. Og þá mjög mikilvægt að hafa eins og nefndir áðan, sko bæði pólitískt, efnaðslegt og félagslegt skjól. Og allir þessi þættir skipta verið miklu máli og bara í örstuttu máli, sko, við skilgreinum pólitísk skjól þannig að lítil ríki hafi bæði diplomatiska og hernaðlega aðstoð stærri ríkja og alþjóðastofnana. Mm-hmm. Sem inn í pólitíska skjólinu líka felst sko að þessi hagstætt reglu umhverfið að reglu alþjóðakerfisins bara til dæmis grundvallar reglan að virða beri fullveldi ríkja. Það ekki að skipta sér innri málefni þeirra. Já. Efnaðarslega skjólis snýra því að takmarka veikleika lítils heimamarkaðar hafa aðgang að stóru markaði eins og við til dæmis höfum gegnum EES-samningin. Við erum hluta af Evrópumarkaðunum. Mm-hmm. Það er svona ekta skjól sem lítið ríki er í. Þetta getur líka falist í, efnaðarslega skjól ferist líka í bara hagstæðum lánveitingum eða einfallega peningagjöfum og þetta nutum við til dæmis hjá Bandaríkjunum á öll kaldastrísárin. Mm-hmm. Og félagslega skjólið, jafn mikilvægt og efnaðslega og pólitíska sem eru oft er vanmetið, bæði að ég held í fræðunum og hinum heimi stjórnmálana, það snýr að því að það sé mjög mikilvægt fyrir litla ríkið að vera raunins og svampur sem togar til sín nýjustu strauma og stefnur í öðrum ríkjum og í alþjóðakerfinu. Til þess að draga til sín nýsköpun. Það er nefnilega ekki sjálfgefa lítið ríki nái að soga til sín nýsköpunina. Mannöðurinn er minni, mm-hmm. Það eru færri sérfræðingar, það er ekki sérfræðingur á öllum sviðum, þannig þau þurfa að huga sérstaklega að því að nýjustu straumar og stefnur berist til þeirra. En straumar og stefnur þá í hverju? Þú nefnir í nýsköpun. Já, til dæmis sko, að hafa aðgang að menntastofnunum erlendis til þess að við getum mennta fólkið okkar á öllum þeim sviðum sem nútíma samfélag þarf á að halda. Já. Og það er ekki sjálfgefið að við fáum aðgang að menntastofnunum til dæmis í Evrópu. Sem við höfum. Við höfum aðgang að stórum vísind og rannsóknastyrkjum, bæði við á Norðurlandaráðs og til þeim Evrópusambandin sem við líka höfum. Þetta er svona típist svona félagslega skjól sem skiptir okkur líka gríðarlega miklu máli sem ég held að sé stórlega vanmetið. Sem er þá þessi bara að auka þekking okkar í takt við það sem er að gerast sem sé annars staðar. Já, algjörlega. Þannig að við getum bara reki hér nútíma samfélag með allir þeirri þekkingu sem það þarf á að halda. Já. Til dæmis er það bara þannig að stór hluti til dæmis verkfræðinga er menntaður erlendis. Já. Allir arkitektur eru menntaður erlendis. Já. Bara svo ég nefni einhver dæmi. Og hér var lengi í rauninni fram 1990 ekki hægt að fara í framhaldsmenntun í háskóla til þess að fara í meistarapróf. Bara sem dæmi. Já. Þetta er hérna. Þetta er augljóst, en hver veitir okkur skjól? Bandaríkjamenn fóru náttúrulega ekki fyrir svo löngu síðan, herinn fór, eða varnarliðið. Og hver veitir okkur þá aðalega skjól? Þú tala náttúrulega með eða samningin þessi efnaðislegt skjól í honum, gott og vel. En hver veitir okkur annars skjól? Já, sko, við förum í bókinni eru fjórir ítarlegir kaflar. Við förum ítarlegir við samskipti við Bandaríkin, samskipti við Norðurlöndin og Norðurlandasamvinnuna sem lítið hefur verið rannsakað hér á landi, mm-hmm. og hvað að marki hún veitur okkur skjól. Svo förum við ítarlegir við þáttök okkar í Evrópusamrunanum, þá er það EFTA, EES og Schengen. Og svo líka veltum við fyrir okkur hverju hugsanlega veit okkur skjól á 21. öldinni, sem er mjög skemmtileg spurning út frá þessu. Sko, fyrsta lagi, Bandaríkin, þau veit okkur
umtalsvert pólitískt og efnaðislegt skjól öll kaldastríðs árin. Algjörlega, já. Rauninni bein efnaðisleg aðstoð, IT þegar var hér efnahagskrísa alveg til 1970 og diplomatisk skjól líka sem skipti til dæmis verulega miklu máli í þorskastríðunum. Hins vegar fer að fjara undan þessu skjóli eftir lok kaldastríðsins en þá taka kannski við önnur skjól, sko ef að síðast efnahagast aðstof bandaríkjana kemur 69, sko við göngum í eftir 1970. Já. Og eftir skipti verulega miklu máli til þess að bara nútíma væða iðnaðin hér á landi og aðra framleiðslu greinar jók síðan hagvöxtin og var inngöngum við okkar til að gera fríverslunarsamning við Evrópusambandið. Þannig að það verið... Ekkur það við? Já, það efnaðislega skjól tekur við af hinu efnaðislega skjóli bandaríkjana sem raun í hverfur 1970. Þess vegna erum við athyglisvert að íslenski ráðamenn ennþá trúðu í 2008 að við gætum leita til Bandaríkjanna og þeir myndu veita okkur efnahagslegt skjól í kreppunni. En sko efnahagslegt skjól sko gat það ekki falist í öllum þessum störfum sem að þeir útveiguðu þarna suður með sjó og afleiddum störfum? Jú, að ákveðinleiti það gerir það vissulega en það er orðið mjög takmarka og auðvitað fólk skjól í því að þeir ráku hér þyrlusveit sem skiptir gríðarlega miklu máli fyrir björgun sjómanna. Þeir ráku þetta dýra ratsjákerfi sem við vorum með. Ja. Jú, það er líka efnaðislegt skjól, en aðgangurinn að innri markaðurinn sem eru orðin þarna mikilvægasti sko, markaðurinn okkar, hann skiptir sköpun fyrir velmögun hér á landi. Ja. Og að taka síðan upp þessar nútímalegu reglur var þeim til dæmis samkeppnismál og umhverfisvernd og neytendavernd og bara heilbrigði matvæla sem allt kemur með EES-samningnum, þetta skiptir verulega miklu máli. Raunin bara nútíma væða Ísland. Þetta er náttúrulega heilu reglugerða bálkarnir sem að fylgja. Já. Og hérna, en mér langar að nefna það sko, svona náttúrulega er vera okkar í NATO. Hún hlýtur nú að vera þarna rosalega hérna, stór hluti af þessari vernd. Hún er í skjóli. Já. Hún er það náttúrulega, við erum stofnaðalir að NATO og göngum í það 1949 þegar NATO er stofnað og það er klárlega stór hluti þessu sem er náttúrulega ennþá til staðar í dag. Og hefur það jafnmikla þýðingu fyrir okkur enn í dag og áður? Já, þó það náttúrulega steðjaði kannski beinni hætt og meiri hætt að landur tímum kaldastrísins. Ja. Það verður nú að segjast eins og er, en það skiptir verulega miklu máli ennþá því að menn vit ekki einhver þróunin verður í Rússlandi. Og við vitum að bara Bandaríkin eru að auka umsvif sín og NATO hér á hafinu í kringum landið og það er náttúrulega vegna hugsanlegra og ógna sem steðjar að Rússlandi. Ja. En við kláraðum skjólið, þá er þetta þriðja skjólið sem kemur inn í þetta á öllum þessum tíma, það er skjól Norðurlandasamvinnunar og Norðurlandana sem er verulega vanmetið. Og nefnilega meðan Bandaríkin veit okkur, sko, pólitísk og efnaðislega skjólið, þá erum við í stöðu og mjög öflugu skjóli Norðurlandana þegar kemur að hennu félagslega skjóli. Þanga sækjum við menntunna, þanga sækjum við nýsköpunna, þanga sækjum við listir og menningur. Ekki bara það, við fluttum inn norræna velferðarkerfið, við flytjum inn alla löggjöfunni sem við erum að taka upp, allt frá því við erum sjálfstæð 1918 og við slítum ekki á tengsli við Dani. Þannig það er umtalsvert skjól af þessu. Sem og líka bara þegar við förum til Norðurlandana þá fáum við aðgang að þeim vinnumarka, við göngum inn í velferðarkerfið. Þeir taka kúfin hér þegar verður hér atvinnuleysi, sko þegar síldin hvarf undir lok 7. áratugarins. Sko það er strax þá sem þau fara að taka kúfin af okkur og síðan líka í kreppunum 2008. Já. Þannig að þetta skjól hefur verið vanmeti og það er kannski eins og þannig að vegna deilana sem voru sko veru Bandaríkjanna manna hér á landi, sem er ákveður svona kostnaður við skjólið, samfélagið var svo klofið í afstöðunum til þeirra, það er kostnaður. Heldur betur, já. Að þá ítir það undir að við leitum það sér enn frekar til Norðurlandana. Þó við séum nýorðin sjálfstæð, vorum stýta okkur frá Dönum, þá höldum við mjög tryggilega í þá. Mm-hmm. Og sko, skjólið sem Dani veit okkur er svona típisk skjól sem fyrir nýlenduríki veiti sinni fyrir nýlendu. Það er einfaldlega þannig. Hvernig birtist það? Það birti til dæmis einfaldlega í þessu að dansk löggjöf, hún hefur enn þann dag í dag gríðarlega mikil áhrif hér á landi og sérstaklega var það á millistríðsárunum eftir stríð, þá voru við einfaldlega, og það eru dæmið það, menn voru einfaldlega þýða dansk lög og leggja fyrir alþingi. Sko stjórnsýsluna, stjórnmálamanna er einkum á Norðurlöndunum. Þeir verða fyrir hugmyndunum þaðan. Langflestir Íslendingar
fóru mjög lengi til Norðurlandana að mennta sig. Mm-hmm. Þaðan verða þeir fyrir, þaðan koma hugmyndirnar. En við erum samt baldur sko, stjórnmála, eins og flokkakerfið okkar til dæmis og hvernig við byggjum upp ríkisstjórnir allt öruvísi. Já, en það kannski svona eins annars eðlis. Já, það einfaldlega verður öðruvísi þróun hvað það varðar, mm-hmm. þannig að flokkakerfið verður annars konar. Það kannski svona innanlands ástæður fyrir því. Já, við fyrir að halda prófkjör og svo framvegis, þannig að þetta náttúrulega verður, útkoma verður allt öðruvísi. Já, og að sko vinstrið hér klofið, meðan það ekki klofningur eins mikill í vinstrið á Norðurlöndunum mm-hmm. og hægri, mið hægri armurinn nær að sameinast í sjálfstæðarflokkum. Mm. Það 2029. Þannig það kannski aðeins og annars eðlis. Það svona innanlands aðstæður sem leiða til þess að stjórnmálin hér verða dálítið öðruvísi heldur á Norðurlöndunum. En síðan kannski kristallast þetta hérna, hvað maður að segja, við séum höldum ennþá í okkar fyrirrendi nýlendu herra, ef svo maður að segja, að kristallast kannski í stjórnarskránni. Hvernig hún er uppbyggð og hérna og dönsk. Já, okkur ekki ennþá send stjórnarskrá sem við þýðum og þess vegna eigum við kannski erfitt með að búa til nýja, ég veit ekki, ég segi nú bara svona sko. Þetta var bara leiðin. Já. Mér náttúrulega sjálfsögum með að við náttúrulega vorum hluti af konungsveldinni Danmörku, þá var það þannig. En við höldum áfram og í bókinni til dæmis förum við yfir, þó var náttúrulega mesta löggjöfinni núna, við verðum fyrir mestu áhrifum frá löggjöf frá Evrópusambandinu vegna svo Schengen. En við erum samt að taka ennþá mikið upp að félagslegri löggjöf frá Evrópu frá Norðurlöndunum. Bæði þegar kemur að réttindu kvenna, réttindum samkynhneigðra, til dæmis þessi löggjöf vændi, kaup á vændi. Hvernig hlutur kvenna í stjórnum fyrirtækja? Þetta er allt að koma frá Norðurlöndunum og réttindi samkynhneigðra líka. Þar leiða þau og við tökum nokkrum árum síðar upp þessa löggjöf og það mjög gaman og það bara að rekja þessa sögu og þetta rauninni svona, við lítum á þetta rauninni sem svona típist skjól, þetta hluti að þeirri nútíma væðingu og gera samfélagi nútímalegt. Við getum litið til þeirra. Já. Og það er það ekki bara þannig að yfirleitt að þegar við erum að búa til lög hér að við lítum fyrst þangað? Já, við gerum það en náttúrulega svo kemur löggjöfin að þó nokkur leiti til beint frá Brussel. Já, já. Og þannig að það er orðin, við segjum það sko að það er að draga úr þessari lagalegum áhrifum frá Norðurlöndunum og Brussel og Evrópusambandið að taka nokkuð yfir, en alls ekki öllu leiti. Og til dæmis erum við tölur um hvert íslenski stúdentar fara. Íslenski stúdentar fara enn að mestu leiti að læra til Norðurlandana. Og ef við skoðum sko, þeir sem eru í háskóla Íslands, hvert þeir fara í skiptinám, 27% stúdent við Háskóla Íslands sem fara í skiptinám fara til Danmörkur. Já. Það er ennþá þannig. Já. Það lifir lengi í gömlu glæði. Það er eitthvað fallilt vita. Já, og þó að sko, við höfum þessi alþjóðavæðingu og allur heimurinn og opið fyrir stúdenta, þá er yfir helmingur stúdenta við Háskóla Íslands sem fara í skiptinám fyrir ennþá til Norðurlandana. Mm. 54% eigi mannrétt sem er í bókinni, sem sýnir sko, ennþá þessi sterku tengsl og hvaðan við fáum hugmyndinar. Akkurat. Kannski í lokin, skjóli frá Norðurlöndunum hefur verið svolítið vanmetið og síðan hafa Bandaríkjamenn náttúrulega eftir að þeir fóru og áður en þeir fóru, þú veist, dregið úr stuðningi. En hvaða máli skiptir hver er núna í Hvíta húsinu? Donald Trump sem er ekki mjög lindur til dæmis alþjóðasamstarfi og svo framvegis. Skiptir það okkur miklu máli? Varandi skjól. Það gerir það ef að Donald Trump nær að brjóta niður þetta alþjóðakerfi sem byggt var upp eftir stríð sem byggir á alþjóðastofnunum því að vegna innan alþjóðastofnana þá njóta lítið ríki skjóls af þeim sko, frá yfirgangi stóru ríkjana. Já. Og þess vegna hafa náttúrulega Bandaríkjamenn margir hverjir alltaf hornu sér varðið alþjóðastofnunar því að þær binda hendur forseta Bandaríkjana. Og það vill Donald Trump ekki sjá. Þannig að það er ákveðin hætta í því að ef að alþjóðastofnanir, alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, alþjóðabankinn, alþjóðaviðskiptastofnunin veikjast, að stórríkin taka yfir, þá bara haga þau sér eins og þau vilja. Það er ákveðin hætta í þessu. En á sama tíma verð ég að segja að Norðurlöndin vinna og bara síðustu misserum er að vinna mjög náið með Trump þegar kemur að varnarmálum og það hefur aldrei verið nánari varnarsamvinna milli Noregs, Svíþjóðar og Finnlands
og Bandaríkjana. Athyglisvert. Það er mjög athyglisvert. Þau líta bara á það þannig að Donald Trump verður hann bara 2 eða 6 ári viðbót og þau vilja bara tryggja varnir sínar gegn hugsanlegri ógnur austri og þannig stefna þau. Meirist þessi hlutlausu ríki. Þannig að það ekki sko alveg það ekki alveg hægt að segja af eða á og Trump er opinn fyrir þessari samvinnu við Norðurlöndin. Þessari aukinni varnarsamvinnu. Hann nefnilega það, Baldur Þórhallsson, prófessor í stjórnmálafræði við Háskóla Íslands, hann leiddi rannsókn sem er komin út í þessari bók, Small States and Shelter Theory, Iceland's External Affairs, eða lítil ríki, já, smáríki og kenningin skjól, utanríkisstefna Íslands frá 1940 til hamingju alltaf með þessa bók. Takk að kærlega fyrir. Þessa útgáfi. Og við segjum þetta gott í bili, stuttar auglýsingar og svo heldum áfram. Gefðu gjöf frá frægustu hönnuðum heims. Epal. Nútímaleg skrifstofurými og fundaraðstafa sér sniðin að þínum þörfum hvar sem þú kannt að þurfa á því að halda. Við bjóðum upp á fullbúnar skrifstofur í lengri eða skemmri tíma og það allt innifalið. Láns, háhraði internettenging, skrifstofuhúsgögn, móttaka, þú þarft bara að mæta og byrja. Regus á 6 stöðum á Íslandi, 900 borgum í 120 löndum. Hvar hentar þér að starfa í dag? Regus.is Fjóru sinnum fjórir jeppi ársins. Rexton, nýji lúksusjeppin frá SsangYong kominn í forsölu. Bílabúð Benna Krókhálsi. Gerum betur í vetur. Ný námskeið að hefjast. Workclass, 14 stöðvar, 6 sundlaugar. Nánar á workclass.is. Vottaðir hágæða varahlutir í flestar gerðir bifreiða. Bílanaust. Dráttarbeisli og kerrur. Víkurvagnar, Heyrjarhöfða 8, Reykjavík. Já, Baldur Þórhallsson, sá færi fræðimaður, kominn úr húsi. Já, þetta afar athyglisvert sem að hann hefur hérna fram að færa. Setur málsitt líka vel fram. Já, og það líka bara gaman að því að sko, hvernig hann til dæmis minnir okkur þarna á tengsl okkar við Norðurlöndin. Já. Að sko, þau eru náttúrulega, eins og hann segir, vannmyndin. Já, en næst að æminkandi myndefni. Já. Má ekki segja það? Ég veit ekki. Jöklandur á Íslandi? Það rétt, Jöklandur hopa. En þetta hann Raxi sem að hefur opnað nýja sýningu, hún Snædís Snorradóttir ætlar að fara með okkur á hann. Hann kann öðrum betur að taka myndir af íslenskum jöklum. Já, hann Ragnar Axelsson opnaði á dögunum sýninguna Jökull hérna í Ásmundarsal og gaf út bók sem ber sama titil. Ég ætla að ná tala á honum Ragnari sem á Einari sem hönnuðu sýningarinnar. Sællvertu Ragnar Axelsson Raxi og til hamingju með sýninguna þína Jökull hérna í Ásmundarsal. Segðu mér, hvað ertu lengi að safna efni í svona sýningu? Fyrst þetta er svona 10 ára elst sko í bókinni en það eru svona síðustu 2-3 árin sem við vorum að safna þess og klára þetta. Við ákvaðum að gera bók úr þessu. Já. Og nú hérna varstu á jöklunum. Hvernig tilfinning var það að vera þarna upp í flugvél og mynda þetta? Hún stórkostlega alltaf. Já. Já, þetta er svona undra heimur sem fáir sjá kannski því að þú þarft að sjá hann eins og við erum að sýna núna úr flugvél. Já. Og sú veröld alveg stórkostlega að sjá og fylgst með. En segðu mér, hver sagan á baku sýninguna? Já, hún nú eiginlega bara sko, jöklarnir eru að, íslensku jöklarnir, þetta svona óður til íslensku jöklarnir, þetta svona svo ljóðabók í myndum, svolítið abstrakt og í bland við annað, en þeir eru náttúrulega brána og munum við hugsanlega að hverfa á 150-200 árum og þetta eiginlega svona bara bók um þann feril sem í gangi og hún byrjar á jökli, Snæfisjökli og svo fer hún inn í svona abstrakt og svo endar hún bara í árferfum eða skeiðar á það sem þeir eru á síðustu svona symfónía í sínum síðustu andartökum á leið til hafs það sem að hringrás vatnsins sem jörðina heldur áfram. Þannig að það stór saga, myndirðu segja að það sé áróður líka í þessu hjá þér?
Nei, ekki til, þetta bara staðreynd sem í gangi, en það engin áróður í henni, ekkert svoleiðis. Ég leiði fólki sjálfu bara svolítið, hugsa og huglega það hvort að hvort þeir finnist þetta að vera okkur að kenna eða bara náttúrulegum ásökum. Þeir jöklarnir hafa náttúrulega verið stærri áður og þeir hafa verið minni. En nú eru þeir að brána og þeir vísindar með segja þeir bráni hraðar en bjuggust við eða sem sagt og hérna, það ferli er í gangi og verður ekki stöðvað. Þó slökkur á rofa þá munið þeir halda áfram að brána og myndi stoppa þetta sem er að gerast í dag. Nákvæmlega. Hvað var það svona einna helst sem að kom þér á óvart þegar þú varst þarna upp í hálftunum? Bara hvað fjölbreytnin í því, hvað þeir eru fjölbreyttir, sko bara eftir hvað tímadags þú ert, hvað þú ert vetri eða sumri. Og eins líka þessi munsturöll sem eru í jöklunum, sem eru öskulög og annað, hvernig form og hvernig teikningar, þetta er bara eins og einhverjir súper hérna, listamenn hafa verið að teikna í jökulinn. Þetta sér þeirlega hvergi heiminn nema hér, út að hér er náttúrulega að gjósa en við annars það er ekki Já. á jöklum. Einar, hönnuðurinn af bókinni og þessari sýningu, geturðu sagt mér að liti frá ferlinu á bakvið það út af hverju þú ferð að vinna að þessu með Raxa? Við Ragnar gerðum saman bók fyrir, sem kom út fyrir tveimur árum síðan, Andlit Norðursins og í kjölfræði henni, eða meir segja að þegar vorum að í svona í ferlinu þá byrjuði að Ragnar að sýna mér nokkra myndir og við fórum svona að leika okkur að sitja saman, svona fyrstu útgáfu af því sem varð jökull og þannig að við erum búin að vera í rúm tvö ár að svona raða og endurraða og skipuleikja og búa til bókina og svo er framhaldið þá er verið til sýningin sem hérna er í Ásmyndasal við Hallgrímskirkju og hérna þar höldum við áfram með sömu hugmynd, sömu svona bókin byrjar upp á topp og enda niður í sjó og hérna eins hérna í salnum þótt að séu miklu færri myndir af veggjunum þá erum við jökullinn hérna uppi og svo ef þú ferir niður í grifju hérna í Ásmyndasal þá ertu komið með jökulárnar þannig að hann brána niður og Það ofboðslega skemmtileg pæling að nýta hæðarnar hérna í þessu fallega húsi. En segðu mig, hvað fannst þér vera svona mikilvægast að koma fram í öllu þessu ferli? Hvað fannst þér mikilvægast í póllinn á hönnunni? Þetta eru náttúrulega nýjar myndir fyrir Ragnari og ekki sérstaklega líkar því sem hann hefur áður gert. Þetta er núna að vinna með abstrakt form og við vildum í raun og veru fara jafn langt í abstrakt áttina eins og við gátum, vildum, ja. Og því að Ragnar er frægur fyrir að taka myndir af fólki og hérna, hér er ekkit fólk, fjórir manneskir í allri bókinni, það er ein flugvél og ein þyrla, en síðan er þetta bara jökullinn og allar birtingamyndirnar sem hann hefur og það er það sem er svo magnað að horfa og ímynda sér og skoða og þú veist aldrei skalan á myndunum, það er mjög erfitt að gera sér grein fyrir hvað manneskja væri stór á myndunum, þannig að og það er hlutaði sem gera hana áhugaverð og skemmtilega og það er svona maður spyr sér spurninga og það kemur hver einn með sín svör og það er líka það sem er svolítið skemmtilegt. Já, hver og einn upplifir mismunandi hluti í rauninni hérna inni og það eru mikið af hlutum í gangi hérna. En nú er bókin ekki með mikið að litum í. Hún er svarkvít. Hún er svarkvít. Það er svona Ragnar tekur náttúrulega frægur fyrir að taka svarkvíti ljósmyndir. Þannig að við myndum ekki prentan í lit. Nei. En hérna bókin aftur á móti er prentið í það sem þið kallað þrítón. Já. Þannig að það er eitt svartur litur og svo tveir gráir litir til að búa til meiri mýkt og fleiri tóna í gráu tónuna sem þannig að ef þú skoða bókina vandlega og virðir myndirnar fyrir þér þá sérðu hvernig gráu tónuna eru mjúkir og hvernig hérna hvernig hvítt sem kannski í fyrstu sem lítur út vera hvítt er kannski alveg ljósgrátt en það er þess vegna verða myndin ennþá kraftmeiri og skarpari og prentast alveg ótrúlega vel. Í raun í ljósmyndunum er hægt að sjá myndir. Var það eitthvað sem hún lagður upp með? Já, við lagðum svolítið upp með það. Það er það sem að þessa fígurutífu form og myndir sem eru í ísnum. Það er svolítið gaman að sjá það. Þetta er svona lítil að horfa á skýinn og sjá alls konar fígurur eða klettum eða eitthvað. Þetta er bara eins.
og svo kemur, svo snjóar yfir vetur og svo kemur ný mynd næsta vor eða næsta sumar. Þá er jökullinn að skríða og breytast og þannig að það er aldrei sem myndunar. Síbreytilegt listaverk. Já, en þeir eru allir að, og ég hugsi þetta svolítið sko þessi andlit, þau horfa á þig og stundu líta þig undan og svona eftir hvernig þú snýrði að þessu. Þau eru öll á leið til hafs, þau eru öll að hverfa. Þau eru búin að, þetta er snjór sem fjall fyrir 1000 árum og nú voru hann að hverfa, nú voru hann að fara. Veist, og það er svolítið gaman að hugsa fram í tíman og svo tilbaka og veist, ef menn velta þessu fyrir sér að þetta allt sem er þarna í þessari bók, það mun allt fara. Það er því miður staðnundin, en sýningin er glæsleg hérna í Ásmundarsal. Já, takk fyrir það. Og við mælum náttúrulega hiklust með því að fólk kíki hingað. Já, takk fyrir það. Allir velkomin. Takk fyrir. Þökkum Snædísi kærlega fyrir þetta. Og takk fyrir Rags að vera til bara. Já, bara að vera til, akkurat. En það er, sko, bárust fréttir í gær, þetta er frá Sviss. Það er að segja að jöklarnir í Sviss, þeir eru að hopa all hrikalega. Það var fréttum að á undanförnum áratug, þá hafa jöklarnir minkað um 15, um 20% og bara á þessu ári þó að það hafi snjóað mikið, það er hérna mikill snjóa vetur, í Sviss að þá hafa þeir minkað um 2,5% og þetta eru ískyggilegar tölur. Já, þetta er náttúrulega líka við íslensku jöklana hér á norðurhjaranum og ég var til dæmis í sumar alltaf á stjái upp Öræfi. Við rætur Hoffjallsjökuls sem er einn af jöklum Vatnajökuls og það er ótrúlega að sjá hvað hann hefur hopað mikið, sem nemur kílómetrum. Já, þetta er vert umfjöllunarefni og svona, já, svona, þetta er dálítið óhugnalegt vegna þess að þetta er af völdum loftslagsbreytinga, það er allavega engin önnur skýring til, þannig að það er málið. Já, og talandi um það sem er að hopa, ég elska þessa setningu frá Davíð Þór Jónssyni, sóknarprest í Laugarneskirkju í gær, í fréttum í gær. Hann var að tala um að sko það fækkar alltaf í þjóðkirkjunni og nú eru 65% landsmanna eftir í þessari ágætu þjóðkirkju. Þeim fækkar prósent á ári, þannig eftir 65 ár eru enginn í þjóðkirkjunni. Þjóðkirkjan hopar. Eins og jöklandir. Eins og jöklandir. Já, einmitt það. En við... Var þetta ekki ljóðrænt? Þetta var mjög ljóðrænt, jú. Og hérna, ég býst við nýju ljóði. Beinti kjölfarið, en við segjum þetta gott að sinni, verðum aftur hér á morgun á fimmtudegi með tróðfullan þátt. Þökkum ykkur fyrir að horfa. Verið sæl.